Hello! Sofia! Buongiorno! Buongiorno, Sophie! Si Sofia ay nasa parko ng Baguio. Kakaulan lang. May apuntamento si Sofia dito sa Asla ng Baguio. Ayun, Yeah! Yee! Happy ka? Fi. Hello, Fi. Huwag kang magalaw. Tata. Ha, tata. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Ayan, basa pa kasi umulan kagabi. Ay, may tao pala dun. Tulog. Hatata. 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 Hatata.